ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯁꯨꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ "ꯅꯅꯥꯏ ꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯖꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯔꯝꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯀꯣꯛꯆꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯍꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯆꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯇꯥꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯥꯇꯥꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯇꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯇꯥꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯧꯖꯕ ꯆꯥꯡꯗꯤꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯅꯥꯁꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯄꯨ, ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯍꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ "ꯏꯄꯨ, ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯎꯁꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯨꯗ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ "ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯨꯅ ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯄꯨꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ "ꯏꯄꯨ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯅꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯎꯁꯨꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯁꯨꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯁꯨꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫
Gurudeva ki thaujalna nanai na thabag adu pangthok sabangambasu pinabiyo haiduna usuk pandit ki mafam da khurumjare. Matamaduda usuk na hairakhi. Nangna asum kha maikai pang na paithakibada singjao ma thengnagani. Sing adugi kha thangba maikaida achauba pukri ama tharo thambal phunna hauba ma thengnagani. Pukri aduda numit khudingi patal ningthaugi majaibe ma muhimala kaubi adu irujaba lakani. Nangna mangonda nungsina haijaduna ita sanasi haigadabani. Maduda mana yabiraktuna magi laibakta satsi hairakpa matam maduda nangna akiba yaudana maga loinana saminaduna magi manakta laigadabani. Matam maduda mabu pokpa len singaning thau nagras aduna majaibe mada matau karamna nangna ahing balaibaki tenawa sibu purak libano haina hanglakani. Aduga asumna so hairakani. Malayamda ahing basinga laigadaba jiba sibu nangna mafam asida purak liba asi sumdi. Aduna thuna mabu magi mafamda thindokho hairakani. Matam aduda nangna nagras kaubalin gining thauda khurumduna nabungogi thawai nijarakadabani. Adu oirabadi soidana nabungo hingani hairakhi. Usuk pandit ki wadu taraga tenawa amo maduna harauna usuk pandita Gurudev haina khurumjaram laga thorakni. Kaujeng na subi hairi badu sangduna mafam aduda lairabi. Mana ibiyama unaraglabra hanglabada tenawana ipu unajari kari kari hanglakpagi hanglabada tenawa aduna kha maikai pangna sumpaiduna chalu singjao ma thengnagani. Sing adugi kha thangbada pukri tharo thamban thana hauba ma thengnagani. Maduda patal ningthau nagraj ki majai bema muhimala kaubidu numit khudingi irujabani. Madubu nangna sangduna lairaga manakta sangsinduna ita sanasi haiduna ita sanaraga magi konungda chalusi haina mana soidana hairakani. Maduda satminaraba matamda mapa ningthauna karigi malayamda laigadaba jiba sibo purak libano thindoklu so hairaklabada ningthau adugi nakta sangsinduna thokhiba waram pumnamak hangatchau. Maduda ningthau aduna penbiraduna aigi ningliba pumnamak soidana pibirakani takpira I haijarabada. Kaujeng aduna adu oirabadi satlasi mafam adu yaunaba ipusu yaubirage haiduna makhoi ani paiminarakle. Asumna hairiba mafam aduda makhoi ani na lairingaida nagraj ki majai bema muhimala irujaba lagle. Mana irujaringaida tenawana nungsina ita ibema nahakpu ujabada use ki jata poglabi nataina onthongna nungsijakreda. Ita na ibu nungsibirabadi ita sanasiba aina ita haina kaujabagum nungsirabi nahangna su laibak thibi use ki jata poglabi engonda ita haina kaubiyuba haina nungsina haijabadu muhimala kaubi ibema aduna taraga mapuning yamna nungsina hairakhi. Hai ta ibema asongba unalakta lotuna nasakti uhandana nungsiba khonjelna aibu nungsina ita haina kaubiriba nahakpu khonjel nungsiba itage nungsiba sakpham adubu nata aingonda uhanbiu hairabada tenawa amo madu unalaktagi paithoraktuna muhimala kaubi ibe magi nakta lairare. Muhimala kaubi ibe maduna fajakraba tenawa adubu yengjaraga ita ibe mana ibu nungsibi haina takpirabanina paisilaktuna aige pambo masida tongbiraro hairakhi. Maduda tenawa amo maduna ita na ibu nungsibirabadi nata laksare hairaga muhimala kaubi ibe magi pambomda tongle. Muhimala kaubi ibe mana tenawa adubu muna yengjaraga ita ibe ma nahak asibu asamba tenawa bu oiribra natraga maya haiba karamba laina langon tauba oiribra. Ita na miron ngangba dazaraga nata oibi aigi thamoina ita bu thadokduna chatsaba ngamloi dauri. Aduna ita na nata aibu nungsibirabadi nata aigi mongba yumda chaminarusi haijarakhi.
Wado taraga ita ibema itana hairibadu aigidi laibak phabani adubu nata aibu ubada itana kanaguma tena wa pamba singda pithok piba thoklabadi nata aidi mangjare do hairakhi wadu taraga muhimala kaubi ibe maduna kari wano ita ibema aigi thawaina asuk nungsijakhaba nangbu kari maramgi damak apamba mida pigadori bano hairabada adu oirabadi itagi yumda salusi haibadu salusi ita aisu itabu thadok saningde hairakhi muhimala mafi akangba hongdok saraga tena waga loinena pata laibak yauragli mana taibang panda laiba tena wa amaga lakminabadu auba mipung khudingmangna aikhuigi ibema si taibang pangi tena wa sangba amaga loinena lakminare ngangnarakhi miyamna ngangnabadu mapa ningthau nagraj ki nakung yauraglabada ningthauna matau karamna machanupina hingba tena wabu mafam asida puraklibano khanduna majai be mabu yenglaga hairakhi ipagi langlen muhimala nangna matau karamna taibangda hingduna leiriba jiba sibu puraklibano mafam asidi ahingba jiba singna leiba yaba mafam nati mafam asidi singu layam sabagi laifamni aduna nangna purai hairiba tena wadu ipagi nakta puduna lau hairabada muhimala kaubi ibe maduna ipa ibungo mahak aigi itaroini mabu ubada nasagi thamoy asina suki matik nungsiba phaujai aduna aina ita nangbu nungsibi nangna tasengna nata aibu nungsibi rabadi ipa ningthaugi konongda saminarusi haijabada mana ingonda asumna haijai ita aibe manungsibi nangna aibu nungsina tawibasi ujaraga nata oibi usiki mapokta poklabi aibu kanaguma singna uraga pami nungsi hairakpa matamda itana aibu mi aduda pithok piba tarabadi nata laibak thibi aidi mangjaba tabani hairabada aina kanagi mafamda pithok loi haiduna sari thamjaraga pujarakpani aduna ipa ibungona sanbiduna mabu nungsibiduna piyo haiba asimatadi haibiganu mabu yengbige thaujanbige hairabadi nasana mabu ipaga unhanjage hairakhi machanupigi wadu taraga nagrajna tenawa asi karam tawriba mawongno khanduna tenawagi maramda dhyan tawduna yenglakle maduda maram pumnamak khangladuna nagraj isisina nolaga hairakhi ipagi bema isagi tenawadu ipana piyo hairoi mahakpu nata sanajaduna isana mabu ita haina nungsina kauriba adumaktana isadi pokpagi mahiya lagani nangna mabu luna tauriba aduna mapok amagi isagi afaba mahiyan gadoribani ngasi ahinga sima isana magi seba ningthina tawjahoro hayeng nonganbaga mabu nangda purakpa mafam aduda thadokpiramu hairaklabada Rajkumarina pabungna takpiriba sibu mahak asibu maya haibi kanana tenawa oina onduna aige ita sanaribra hanglaklabada mapaning thau nagraj na hairakhi isana khallibadu onare mahak maya tawbinati Shiva Mahadeva kauba ibungo magi manai asanbini taro wariyadu matek amatang isana sengnaribadu koksanaba ipana samna liragi mahagasi nahanmuki mapokta taibang mi oina poi magi nipaduna moba kawi aduga magi mamingna mobi haina kawi makoyani yum panminaduna Shiva Mahadeva bunung sinaningjai asumna lairakpana nomadi magi mabungo mobabu yenglaga mobi kawi nupi asina hairakhi ibungo taibang panna sida yenglu bada phajabana mapan naidi khawangda yengle phajabana thalli nongpok nungsupta yengle pungning huna phajai phajaba pumna maksi isada isa panduna koina paiduna yenglabadi kayada nungaigadabano hek hairakhi mobigi wadu taraga mobana isabu panduna koina paibabu ngamlabadi korong nongmadon thakta paikhatuna
ipu morokko na sangli ba haikol aduda sangduna saningba hairang sagani hairakhi mapuroi bagi wadu taraga mobina nanaidi korau nongmadon thaktagi hendoktuna malem laikhada paliba nagraj laibak adusu phajai hainai aduna imit asina yengjaningi hairakhi makoyani na ngangnari bo wafam adu siba mahadeva kauba lai aduna taraga nungsijaba manai singindingba thungnabani khanduna ibungodi afafata kari khalhaudana hayengmuki mapokti na khoyanimag tenawa kauba segladu oina pokshaduna naning tawna sanajaro haina bot biki maduna maram oiduna makhoyani si handaki mapok asida tenawa oina poktuna makhoina khanjakhiba akas malem sin thungna paiduna sanajabadu thungna bahaiduna makhoina soraren kauba layamgi mapu adugi haikonda hei hektuna charubadagi bata laibak asi tenawa amomasi amuk yarongna damakta mapuroiba oiriba tenawa labadu rahu kauba debna lin onduna makhoina puriba haida khu kamsinduna thamlabada makhoina khangdabadagi hayedubu mayana siktuna purubadagi tenawa adu pangthaduna asibagum haujik phawba lairibani mapuroiba adu hinganaba usek pandit usukna mafam masi yaunaba tharaklibani atai amagi natti tenawa asigi mapokta ipa isagi laibak asi amuktang yau haiba magi laibakta tamkhibanani aduna mana salamdaida nangna mabu aigi nakta pusilaktuna ipana isagi nata marup oirabi isa sida bora matang pibi khige hairabada Rajkumari Muhimala gyan taraktuna pabong maras na takpi ba hiktok saroi hairaga magi kada sangduna tenawa adubu mani yengjaraga ita ibema nahakti hayeng inung ngalaba matamda nata aigo thadok sakhiba tarido laibak thibi Muhimala kaubi aidi itabu ujaningbana awabai pakta tahoba tarido hairaga kapli mata adugi matau yengjaraga tenawa na hairakhi ita ibema kari matau no ita na adumna kaplabadi pabong Maharaj ki yathangbu karamna hiktokadagi aina hayeng asi itana taibang panbagi lambi adu phawba pubiduna thindok piraba matamda aina taibang pan haibadu oirani aduga itana singu layamgi lairei pak haibaduda leirabasu itana singi samkhong langba lagliba mafam maduda taibang kana uhandana aikoyani marak unaraga loredana madugi damakte itan thawai waba haunadi hairakhi wadu taraga Muhimala kaubi ibe maduna hoine ita aidi yamna warure phare adum tawrasi hainakhi nongaladuna mapaning thawna makhoyani bu kauksin biraduna ipagi imom nungsibi useki jata langon binangbu ipagi phamdagi kari hainingbagi hanglabada tenawa aduna yamna nungsina ipa ibungo nanaina nijariba simatang pinabiu haiduna khurumjaraga mabungo bu hingalan biu haina nijarakle wadu taraga nagrajna ibema napuroi badu sibanati aduna ipana piriba hida asi magi mayada machum kharadan tahalu soidana napuroi ba hingalakani chalo nathau pangthok saruro haiduna yathang pibirakle madugi tungda mata Muhimala kaubi aduna mabu nahan purakhiba tharo thabal hoba pukhi mapanda puraktuna ita ibema marakta unaba haibadu kauna gumsi hainaraga makoyani kainare mata madu phawba kaujeng adu mabu ngaiduna leiramkhi kaujeng ubada tenawana ipudi wana nasubu ngairam ledana hairakhi kaujengna kari wanoi bema isuna halaktrabadi ipugi thawai asi yamna waramgadabani adubu isuna halaklabani na phare thuna nayum tana sadasi nanemna ku anidu yamna waramlagani hairakhi phare ipu haiduna tenawana mang thana paiduna kaujengna tung induna pairaktuna manem makugi yum yaurabada hanuba hanubi ani aduna mamau laglabaduda harauna ibema karam torabage hangjarakhi tenawa mo maduna ima pabung
thoina wabirukhiganu laigi nongdam yenglasi ibungoge haksang thamkhibadu puthokpirau haijarakhi wadu targa hanuba hanubi anina tenawa hapliba ligli adu puthoraktuna thamlabada tenawa amomna ising kharaga pibiu haiduna mabungobu ligli dagi lauthok halaga nagraj na pirakpa hidaga du ising aduda khara thadaraga tenawa labagi machinda changnaba thadare madu hek tawbaga tenawa labana shiba aidi kuina tumduna leithoklure aina porakpa hai aduna kadaida leikrabano hek hairakhi maduda hanuba hanubi ani aduna nungai mankraduna hingna kaplaga thokhiba pumnamak wari oina liduna magi mafamda tahalabada tenawa do ningsinglaktuna tenawa amo madubu yenglaga nangi napandagi ipa imani ge seba tawba phangjaragani hairaga mamitagi mapi taraga mo hairakhi aikhoi ani na ganga turengi singdu urubada khaurang mana khang bangamdrabada hai asi torba anda thanamlaga ising thakring haida mahu puba lena haida hu kam silambadu aina khangdabana hai siktuna pairakpada awaba si thengnakhibani nahag yauramduna nangna aibu hingna bohonabada kayagi matik awaba thengnarangbadaba asumna makoi awabagi wari sanaduna kaminakhi hainau maru adu ahan ani aduna tharibadu laigi hai oibana thuna sawraktuna hainau palabada tenawa asina hai adubu ningthina ngak sianduna thamlabada uthakta panba hai amun ba ma khanduna tenawa aduna heklaga mapa mama oiraba satpa ngamdraba ahan ani aduda pijarabada hanuba hanubi anidu sahi tara mangagi naha oiraklabada ahan ani aduna yamna ngangna yengnaduna leinakhi hanubana hanubina olakpa nupi masado yenglaga hairakhi ibe manangna kari maram laiduna hanuba ingonda munna yengba saribano nangbu kanagi masano namina kari kaubage hanubagi wadu taraga hanubina olakpa laisabi aduna kari pakhangno aingonda bu sit thawoidana kanagi masano ka hangjaba sari hoibungo nangdum kadai dagino namingna kari kaubage nabin anadu ithak thakna yengliba du uraga kidum kijai hairakhi hanubaduna hanubagi bhapta kadai dagi nupi masa ngaubino hanuba ingonda kak irang tawjaba sari hek haire maduda laisabi aduna hoi bungo irang tawriba sibu ainara natraga nangnara hek hairakhi maduda makhoi anidu saunaduna khanage tawre tenawa aduna uraga pabungima kari pendabagi yanaribano hek haire maduda hanuba hanubi anidu bhap taraktuna hauna nokminakhi asumna makhoi ani adu yoksaba tenawagi mapandagi amung hana naha oiraktuna nungayai phana panminakhi matanga swaida wari silosinjare anauba wari amada mayamga punhamuk thengnaminarasi